I'm Miyavi. I'm so happy to be back in Bangkok, Thailand. So this time, my mission is to visit the refugee camps in this country. Um, Currently, I've been on a tour in Asia, and I was supposed to have show in this country, but we have to postpone with some. And I've been to Lebanon twice with UNHCR. Actually, after I did a movie Unbroken, I met Angeline Jolie, and she's doing a special envoy for UNHCR, and she's been dealing with refugee crisis and problems for over 10 years. And then I got inspired by her. And then um, we made a music video with my track The Others in Lebanon, Mali, Jordan, Afghanistan, and in Thailand. So, two missions this time. One is to know what's happening in Asia, especially with refugee crisis. And then second one is to meet people in the music video. And then hopefully we can do jam session, through music. คุณมิยาวินะคะก็จริงๆแล้วเคยมากรุงเทพหลายครั้งแล้วก็ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะมาทัวร์ที่กรุงเทพด้วยและช่วงเนี้ยคือทัวร์ในเอเชียหลายๆประเทศนะคะก็ทีนี้เนื่องจากว่าไหนจะมาตอนแรกจะมาทัวร์แต่ก็ไม่ได้มาแล้วก็เลยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะมาแคมป์ที่ประเทศไทยเพราะว่าได้เคยไปที่เลบานอนมา2 ครั้งแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้เล่นหนังเรื่อง Unbroken ใช่ไหมคะแล้วก็ได้พบกับโจลี่ซึ่งก็เป็นทูตพิเศษของ UNHCR ซึ่งทำงานมาแล้ว10 ปีซึ่งคุณโจลี่เนี่ยก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณมิยาวิว่าแนะนำให้มาทำงานเพื่อผู้ลี้ภัยแล้วก็ให้มาเริ่มต้นจากการทำมิวสิกวิดีโอก่อนนะคะซึ่งมิวสิกวิดีโอ The Others เนี่ยก็ได้ร่วมภาพผู้ลี้ภัยในหลายๆประเทศด้วยกันนะคะซึ่งเมื่อกี้ที่พูดมาก็มีอัฟกานิสถานมี which country for the others video Afghanistan Lebanon, Lebanon Afghanistan, Mali, Mali and Jordan. Jordan แล้วก็ Thailand แล้วก็รวมทั้งค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทยด้วย ซึ่งก็จะมีผู้ลี้ภัยที่อยู่ในไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในภาพวิดีโอนั้น แล้ววัตถุประสงค์ที่มาในครั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในเอเชีย รวมทั้งการได้ไปพบกับผู้ลี้ภัยที่เคยเล่นในมิวสิกวิดีโอแล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเล่นดนตรีในค่ายร่วมกับผู้ลี้ภัยค่ะ So would you like to open for the questions? So that's too long for you, yeah? Translate. No, not too long. So I actually, how to say, we've heard the situation in this country, and in 9 camps around the border, and then refugees from Myanmar. And then the thing is, it's quite different from what I was expecting, especially from Lebanon. What I've seen in Lebanon, people had to flee Syria and then living in a small village, refugee camp, and suffering every day. Even the little kids, they don't have education, and they need to work for family because their parents cannot work. But this country, happily, things are moving forward thanks to Thai, Thai government and also people's hospitality and compassion. So that's really good to see. And then tomorrow we are visiting refugee camps, and then hear what people feel and then how they're living, because the refugee camp, temporary shelter, has been over 3 decades. It's a long time, and then some people are born there, and then that's the world they've seen in their whole life. So it's really complicated situation and problem, and then it takes time to find a solution, but at the same time I'm really happy to hear that things are moving forward. Some people are going back to Myanmar, going home, and also UNHCR are supporting those people to be independent and then to build
their self-confidence. It's really important, and then this the um, second step toward the solution. So I'm always get nervous to meet refugees because their life is beyond what we can expect or imagine. And then can I translate? Thank you เพราะว่าก่อนที่จะมาพบน้องๆสื่อมวลชนเนี่ยคุณมิยาวิเพิ่งได้ทำการรับการบรีฟมาจาก UNHCR ถึงสถานการณ์ผู้ลี้ภัยในประเทศไทยใช่ไหมคะก็ก่อนที่จะมาเนี่ยสิ่งที่คาดหวังว่าจะเห็นเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นที่เลบานอนเนี่ยคือผู้ลี้ภัยเพิ่งหนีสงครามมาหมาดๆจากทางซีเรียในขณะที่ของประเทศเราเนี่ยประเทศไทยได้รองรับผู้ลี้ภัยในค่ายเป็นเวลากว่า30 ปีแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็คนไทยที่ช่วยเหลือให้ทางผู้ลี้ภัยได้อยู่ในแคมป์นะคะเป็นช่วงเวลายาวนานแล้วก็ข่าวดีก็คือว่าประเทศพม่าก็ดูมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะได้กลับบ้านและหลายคนก็ได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วผ่านการช่วยเหลือของ UNHCR นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เดี๋ยวคุณมิยาวิจะพูดถึงความรู้สึกของเขาเวลาที่เจอผู้ลี้ภัยนะคะ so you can continue about your feeling when you meet refugees Yeah, so the first time I went to Lebanon, I was really nervous because I was not as famous as Angelina Jolie. But once I got to the field, I realized they don't even have television. So and also once I play the guitar, the kids are like so excited, and I saw brightness and hope, in their eyes. Their eyes are really strong. So I realized how strong the music is, and then what music can do. The music cannot change the world directly, but change the people, and then people can change the world. And then even after I got back from refugee camp, some kids say like, "Oh, I want to be a rock star." That was huge to me, and then to me, it's also important to see and then feel and study and learn, and I get inspired and I make music, and the music can deliver the message to the audience, my fans all over the world, even in Japan, who have no idea what's going on. And then we start building a relationship, so it's really important. At the same time, the time I spend with the refugees, especially kids, is really sweet. I have 2 daughters, and then more responsible for the future. We need to make this world sustainable. No war, no environment, problem, political issue. So especially with the kids, I really feel the education is really important. So what I'm trying to do with music is also education for people, and then so that we can be proud of ourselves to our next generation. We made this country better, and then we're passing this to you. ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนะจะเริ่มจากตรงที่ว่าตอนแรกที่ไปที่แคมป์ใช่ไหมคะแล้วก็ตอนแรกรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าไปกับโจลี่แล้วคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้จักเขาแต่ปรากฏว่าพอไปแล้วเนี่ยผู้ลี้ภัยไม่มีใครมีทีวีสักคนเพราะฉันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใครดังหรือใครไม่ดังนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาไปได้สัมผัสกับผู้ลี้ภัยโดยเฉพาะเด็กเนี่ยจะได้เห็นความหวังจะได้เห็นความสดใสของเด็กโดยเฉพาะเวลาที่มิยาวิเล่นกีตาร์กับเด็กเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเด็กล่าเริงมากแล้วก็มีความหวังอยู่ในสายตาเขาและที่สำคัญก็คือว่าหลังจากนั้นเด็กหลายคนบอกว่าอยากเป็นร็อกสตาร์ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญกับคุณมิยาวิมากเพราะว่าเขาได้ใช้ดนตรีในการผ่านความหวังไปให้กับคนซึ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนโลกไม่ได้แต่ดนตรีสามารถเปลี่ยนคนได้แล้วคนก็เปลี่ยนทำให้โลกดีขึ้นคุณมิยาวิเห็นความสำคัญกับเด็กมากๆแล้วก็พูดถึงความสำคัญของการศึกษาแล้วตัวเขาเองเขาก็เป็นพ่อที่มีลูกเล็กๆ2 คนเพราะฉะนั้นเขามีหน้าที่ในการที่จะทำให้โลกนี้มันดีขึ้นพ
ราะว่าเขาจะต้องส่งต่อโลกเนี้ยให้กับลูกของเขา ถ้าสมมุติว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรผ่านการใช้ดนตรี ไปสู่แฟนคลับ หรือว่าไปสู่ผู้ลี้ภัยนะคะ ก็จะทำให้โลกเนี้ยดีขึ้นสำหรับลูกๆของเขาด้วย Um, so, and also, once again, I was supposed to have my concert here. Yeah, we brought some, guitar and drums, so that we can play for the kids at the temporary shelter for the kids. So once again, I'm so amazed and surprised and so happy to hear that things are going well, better. And it takes time, but it's getting better. So, and also I'm proud of this country with your compassion and hospitality and generosity. Now I'm based in America and dealing with, trying to make good music and doing acting and fashion stuff. But the more I feel the culture in Asia, the more I'm proud of is hospitality and generosity is the most strong strength. And then this is what we should be proud of as an Asian. And then that's the key to unite people, because especially in the States, so many difficult things are going on. Some people are saying that to make the wall, but it's time to make the bridge instead of the wall. And then, it's understanding and sharing is the key to make it happen. To understand each other and accept each other. So without the acceptance, it's really hard. So I always learn how to accept and respect people every time I come to Thailand. So I'm so happy to be back in Thailand. Thank you. ก็จริงๆจะต้องมีคอนเสิร์ตนะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากไม่มีก็เลยไปเปิดคอนเสิร์ตในค่ายก็แล้วกัน ก็จะมีกีตาร์เอากลองมาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณมิยาบิเบสอยู่ที่อเมริกา ซึ่งก็ทำงานหลายอย่างทั้งดนตรีทั้งเกี่ยวกับแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็การแสดง ซึ่งทุกครั้งที่กลับมาในเอเชียสิ่งที่ได้รับรู้ก็คือว่าความมีน้ำใจ ความน่ารักของคน โดยเฉพาะที่คนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยความมีน้ำใจต่อกันและกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันเนี่ยเป็นสองสิ่งที่สำคัญมากที่จะเปลี่ยนโลกนี้ได้ แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาคือการที่จะต้องยอมรับความแตกต่างของคนแล้วก็เคารพคนอื่น ซึ่งสิ่งเนี้ยตอนนี้ในอเมริกาก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งในตัวเองกันอยู่ ซึ่งเขาคิดว่าจริงๆแล้วเราต้องสร้างสะพานที่จะไปถึงคนอื่นมากกว่าที่จะสร้างกำแพงต่อกันและกัน And one more thing Yep. that is refugees or even people displaced or flew from their country is not our burden. They're also human beings, they're our friends. And also it's important to understand the stance of the government. Government is also responsible to protect their citizens. So always, it's all about the balance. So, and then the most important thing is everyone, including us, understand the situation, and then what's going on in the field, and then with the people who are suffering. So what the government is trying to do, and then what those refugee people need. So that's something that we need to know, and we need to cooperate to make a solution. สิ่งที่คุณมิยาบิอยากจะย้ำก็คือว่าผู้ลี้ภัยไม่ได้เป็นภาระนะคะ เขาเป็นคนเหมือนกับเรา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าแน่นอนรัฐบาลหรือประเทศก็มีหน้าที่ในการดูแลคน แต่จริงๆแล้วต้องหาบาลานซ์ก็คือความสมดุลมากกว่าระหว่างการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยกับการที่เราจะต้องดูแลประเทศหรือว่าในเรื่องของความมั่นคงนะคะ
สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีบาลานซ์แล้วเราก็สามารถพูดคุยเพื่อที่จะสร้างให้ความช่วยเหลือกับผู้ลี้ภัยได้นะคะค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวใครมีคำถามก็ยกมือแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่ามาจากสื่อไหน